उत्तर प्रदेश के कन्नौज में प्यार में कुछ ऐसा ही हुआ जो लोगों के बीच चर्चा में बना हुआ है। यहाँ की रहने वाली एक लड़की को एक ब्यूटी पार्लर में एक लड़की से इश्क हो गया। नरंग नुगui mankhata o video ni mangpiliwo puila phunukmani video ni mangpiliwo nरंग नुगui mankhana khoroksa bwrwi tei khoroksa bwrwi bai kaijak mani mutui haino kaisa patimung chini Tiprasa haste obo wngwi thangka oro bo kaisa khobor kachawi phaikha khoroksa bwrwi yaluk jomotia mungui tei khoroksa bwrwi Panchapati Tiprasa mungui khoroksa bwrwi no borok khorokni hamjak laiui khogui kharwi thangka hinui kaisa news kachawi phaimani saimankha je o borok khorokni puila mobile twi rok number hamjaklaimani ulo hamjaklaiui kha manlaiui borok kwnui Panchapati Tiprasa no yaluk Tiprasa dhormo bahanok ba dhormo dara khalaimani ulo dara kuya hinui khoroksani tei khoroksani nogo beraiui phalaiphuru khai borok kwnui hamjaklaiui kha manlaiui kharwi thangka hinui Panchapati Tiprasa ni nukhungni buma song kok silchawi saka tai tebo saka Panchapati Tiprasa ni buma yaluk jomotia bai Panchapati Tiprasa borok khoroknoi kubun haste bengali rogo kharwi thangwi mano hinui jodi no borok khoroknoi no nugui tongkha khai lukurok bongno kisa kasudi hinui buma lukurok no kok kwchangmung rwkha saimanka Panchapati Tiprasa ni kami wngkha Sonamura subdivision ni tai yaluk jomotia ni kami wngkha Killa Amchai mankhana o video ni mangpiliwo Panchapati Tiprasa ni buma lukurok no tamo kok kwchangmung rwkha kok hwnkhe moshe yaluk jomotia hwnkhe bwrwi bo bwrwi phano bo sajung sajung no chwla haikhe uansugui tongo mane bini bwkha hwnkha khe chwla bwsak bwrwi thing no bwkha hwnkhe chwla bo khoroksa tomboi haikhe tongo hwnkhe yang Panchapati Tiprasa ni nukhungni borok rok khe soya bongni bwsajak khoroksa tei masa bwrwi bai hamjakmani no borok hwnkhe bongni bwsajak no kifilui manani uchungo omoni bagui bini buma bupijak lukurok no kaikha bongni bwsajak songno romwi toninani bagui hwnkhe tabuk chung nugo tabukni din rogo je tabukni je jora rogo choli thaimani chwla bai chwla hamjaklaimani bwrwi bai bwrwi hamjaklaimani puila no nogno ang kaisa video mangpili phunugui rwkha je khoroksa bwrwi bai bwrwi hamjagui kaijaklaimani hwnkha khai chini Tiprasa rogo bo tabuk mwtui hai mangpili kisa kisa khai nukjagui fairuk rwkha kisa kisa khai khoroksa tei khoroksa nijini nijini sinimung bai niji no accept khailaikhya tamoni hinkhe borokni bwsak no juda bwkha no juda bwsak chwla bwrwi wngwi phano bwkha chwla bwrwi onyo rokom wngwi mano norok nukna tabuk chini Tiprasa rogo no khoroksa famous chini chintamala bukhukjuk chintamala bobo khoroksa mwtui haino agini bini sinimung kaisa khoroksa chwla hinui tongmani tabuk bo khoroksa bwrwi hinui sinimung naipaikha hwnkha khai o Panchapati Tiprasa bai o yaluk jomotia no borok je hamjaklaimani buma buphang song to borok no kainani soya ba bongni hamjakma no accept khaiya hwnkha khai kubuni jora rogo ba next jora rogo chini Tiprasa rok mwtui hai bwrwi bai bwrwi hamjakmani ba chwla bai chwla hamjakmani no accept the khaimano ba yachakgui tongmano chini o dopha o bwswk jora twi agukno amo norokni thani norokno uansugui kisa comment khadi tamoni hinkhe borokle kubui kubui kwnui kha manlaiui hamjaklai tonglaio yang buma buphang hwngnai rok hwnkhe kamini borok rokni somaj ni dor bai borok no bujiya wngwi bongni hamjakma no siya wngwi borok no swkaknani rok ba borok no alga khainai rok naio hwnkha khai chung tabuk tamo khaitai chini dopha rogo mwtui hai rok je bangwi phairukma no tamo khaitai borok no borokni identify accept khaiui bongno yachaknani danangkha wngya hwnkha khai chung somaj tai lukurok no uansugui kiribui bui tamo hwno omo uansugui je borok no swkagui rwmada ham
hangkai pathoga amsukok sawunyo ang ani video no ma parisinai norok ani channel no chajakai like subscribe share khadi modi haite ba katal katal video rok manani bagui.